Bhí mé sa bhaile liom féin. Thuaigh mo tuismitheoirí go dtí ceolcharm an oíche sin. Bhí mé tuirseach tréachta. Lí mé síos ar mo leaba agus d'fhéach mé ar an teilifís. Ceap mé go raibh mé slán sa bhfáilte. Thula mé fothraim híos saoire. Ach ceap mé gur an gcuid a bhí ann. Ansin tháinig mé scáil ar an leibhán. Gan raibh a phléasc fearr isteach mo sheomra. Bhí mé scebhlathe mo bheatha, bhí measc ar na gadaí. Léim mé síos ar an talamh. Siúil na gadaí amach as mo sheomra. Ar nós na gcrutha, thóg mé mo phonópacha as mo phóca agus gléim mé ar na gardaí. Lí gadaí amháin béachás, bhí mé ag crit le hagla. Tháinig na gadaí isteach mo sheomra arís, thula mé tuireann síos an bóthar. Tháinig mé solas garam tríd an fhuinneog. Lí gadaí amháin béachás agus déalaigh na gadaí amach an fhuinneog. Léim siad isteach ina chear beag. Scior an chear agus bhuail sé crann mór. Níor gcuidiú mór an ón teach buíochas le dia. Ba í sin an oíche ba measa i mo chéal, ní déanfaí mé dearmad ar an oíche sin.